Damena sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Dawang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus, kabuka di belta sian buku Matius biddu 10 onom, mamuka sian ayat 24, dalam marhaujungan di ayat 20 Laos tajaha hatani debata marsikat sorin songonoma hatana Oda tunagiot mangihuton Kristus dungi didok Yesus ma tua kasisianna nasa nagiot mangihutonau di suadahum madirina di porsan silang natu ibana di ihuton maau ayahama atong gunana di jolma nang liat ortidion di omo anggo magodo todina ahamatar leho jolma bahet tobus ni todina situtudo nahudokot tuhamu dang namangai hamatean anggudeba sian akana jongjong dison sojolo di ida ro anak ni jolmai di bagasan harajaunna ido sahatna oras madita salutna damang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus torop nuaeng di portibion natargowar si huton Kristus manang si huton Yesus Kristus korop nai sahatu hampir tadok lugi unggudang sianak kau gamonasi artina boy didok akana porsea di Kristus ido na mayoritas nagabe ha porseaun ni jolma na adong di portibion. Jadi kumuda ngadto nagabe Kristen daripada nagabe so Kristen. Jadi bolo halak marpikir otikdo kita di nagabe porsea di ngananonin na unak kolan na di nganani taparrohahon. Alay tabereng na dilia portibion jala ugurang utoropan doganuk akana porsea. Sada kebangga dunia ni, sada pasu-pasu doi diaka na porsea di Yesus Kristus, jala memang naung di jauna do sugenian dapotak kaluau. Damang dainang alaina mangihuton Yesusi, dakolan na marguar Kristen, nagabi dilemana luar biasa nuaing. Molo di kawasan Eropa gari jaipe olo sipata dang didi na baru-baruon dapo informasi siya dongata na di HKBP na di California pe sangado tutup alaholan tinggal lopa halak nai nama ruas na alain waeng lam tutorop nama musik dah kolan parhaka BP HPDC do parhakai alai nampe songoni disima jonasida marsaos jalan waeng adong 10 kakak na di HKBP California buasa songoni adong sipata mubang sipata lonong sipata borat sipata neang sipata boy ba na tugijang sipata ditoro bohado hasad yauta di kondisi nuaeng
setia dohita marende mamuji Tuhan diargani sawit na ditoru lagi murah sawit kan. Setia dohita mamuji Tuhan di obat na belge gabe maul mangalului deke. Apalagi gejala ni nadidok na gerhana bulan naung masa gabe adong do pengaruh na tuaka iklim manang cuaca hembusan angin mempengaruhi tu laut. Lam setia do hita mamuji Tuhan, lam tarbege do puji-pujian tatu Tuhan, manang ditiki denggan mangalului deke di laut, dan tarbege suara tamamuji Tuhan. Ate, alai ditiki murarga ni sawit, tarbege ma suara tak morong-orong. Tahe. Alai ditiki denggan nargana, so tarbege suara. Madok mamuji Tuhan. Damang dainang mahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ortibion boy do manguji hita di dia do hasat yauta. Rangahya tabigi molo naing mamora ho atok mamora muradoi tinggal ho Tuhanmu Tuhan Yesusi jaladong do nama nawarhon molo naing dapotak ko dipangkat dapotak ko di harta portibi tinggal ho Tuhanmu Tuhan Yesus jala memang ima pangiduan di portibion artina bolosongoni dang boy hamoraon ni portibion mana kabuk hapogoson ni portibion mga badihita dinalaho satia mamuji Tuhan mubang manang lonong pe sulu di lautan tetap mamuji Tuhan digijang manang itu warga ni sawit tetap memuji Tuhan ikoni dosa sito ay bohado halak na satia HP dang diulahon hasatiaon nai dohot dinggan damang dainang didok Tuhan Yesus tua kasisianna asa nagiot mangihuton ibana di suadahong madirina di porsan silang na tu ibana laos dihutom ma Yesus ahana didok na disi hamaolon hasusaan ni portibion unang gabi si pangabati na mangihuto Jesus silangi ikot tuhukon ngolo pangatusyon ni hala Rom di tiki zaman na mga raja Israel Jerusalem silang gabi simbol panguhuman artina simbol ni silangi simbol na taruhum naniuhum na marsala na mardosa Kristen waeng simbol na pesilang dang manuhu silang halak Kristen adong na di parporuk-poruk adong na di bay golang adong na di bay tato maragamo HP na diyo ni Jesus dang polay konsomoni dang disi alay manuhu silang lapatan na unang alani gejala ni kondisi ni keadatai maradi hita dinalaho manuhu silangi jale ko tuhu ko silang molo tabua musela patan ni dan boy tinggal honota ka persoalan adong persoalan ni tadi kosongoni ro persoalan na baru lam gadda persoalan ujung naibana dirajai persoalan jadi bolo mengadopi persoalan na balga manang nageleng adopi doho denggan jala satia unang ala ni borak ni silang ta tinggal ho silangi unang ala ni borak na mangihutong Kristus ala sa halak na porsea diinganan naso godang halak na porsea jala godang na makasogo kita kana porsea
unang gabi tinggal hon ha Kristenon. Arong do halak binain ni baga ni contohna doli-doli diberek songon nauli si boruadi ro si boruadi madok pakai pecim pakai madarmo marlo pesmaho tu satu arani kiblat na jahamajo kalimat syahadat alani siborwedi artina bolo songonido peha porseaon ni akan aposo sinuaek berarti aporseaon dang boy targoar lubisian ujor buksian nama mubang do nalonong bolo si songoni nalonong torus namai bolo ngalonong torus ngalaul be marhosai aporseaon na wa marhosai aek jolma do hita dang dek ya damang dainal mahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus alani diganduk na saparnguluo tahun manang alania HP dangadong naum marga sia tupel hanguluan na pinasahat ni debata itu hita ima Yesus Kristus. Tidak ada yang lebih mahal daripada itu. Dangadong naum marga sia ni molo taidhit ihuton edeta sinakani kebetulan disadarion molo tabereng almanakta kebetulan dangi boto hamia tarho akhiraso nyambung kan dagat ya kaiti asa songon napas tu minggu tahun sesuai do temana mangihuto Yesus disuadahu dirina ikon hibul mangihuto Yesus dang asal-asal mangihuto Yesus dakola saya hola dikatipina mangihuto Yesus ala dekea tu parmingguan dakea tu partangyangan dakea mangulahon holong niroha dakea martangiang dakea memuji Tuhan damang dainang ahado labana hita gabe Kristen alaniaha do hita di do Kristen alana di KTP ta Kristen do alani na tua-tua ta Kristen do ala memang na digowari do keluarga ta Kristen ala mangihuto Yesus amangin ang nadido na mangihuton dang maradion molo dihuton ale tinggal hita dang na mangihuto warni na tadinggoy na tinggal na sodohot jadi nadido na mangihuton berarti aktif di pungwanina kaina aktif di pungwana makama aktif akaparhalado aktif AKPNB akana targuar na poso aktif akaremaja aktif mangulau kolong aktif tu partangyangan di garuk nasa sektorna ido namangi hutong wihutod do Yesus aleso danga dongi omong kosong mati damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus aina naing paluahon hosana mangago hosana do alaina agoa kosalan yau ahido na jupangan hatani Tuhan Yesus madok haru hosat taipe unang nabiar kita mago asal mama ngulahon ngomoni rohani Tuhan haru hosatta lamma binahin niya organisawit lamma binahin niya kagalubang ilaw mago haporsyal tabinahin ni galubang ilaw mago haporsyal tabinahin turun organisawit kecil naik Tuhan Yesus kita baik di nomor 3 ma Tuhan Yesus bolosongon makana di dodamang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ikonat tusata aina naing palua hokosana magago hosana do saya tapa jaga-jaga mak
Amabia raw marsahit ay songon narodo udan naray luar biasa kami di Pulau Bay. Aka dongat tapar Pulau Bay luar biasa nuaing semangat na. Ate, tak kubo tola balga galumbangi gabi balga semangat na. Ate, alai udah penarahay di tempu dolas natoropak kami naro. Oleh ate di Tuhan. Ale unang mala ni galumbangi ate. Alai manangah hapi galupang ni Portibion tak ado pimai dohot denggan makana tay dehon narahe yede kan songosul di tonga ni galupangi memang kotorus tu imana di gincang jala mardala dohot denggan dialo baki ya saunang dalu songo kapal na di tau tu bay na miring do imana satu kidang taralona Muhammad na miring mangalo kan bahita pe bolo miring mangalo na bisuk Nabi Sukipi olo gabe miring kan jadi unang miring iko torus tegap iko tado pido akaganup namasa nasa galubang narot bagasa parmuluot damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus dang marlapatat tutu molo na dihita do Portibion alay dang dihita tupal hanguluan nasa liling-liling na. Ayat 26 didok. Ayahama atong gunana di jolma nang liya Portibio diomo. Angko mago do todina. Ala nagadup na meat di bagasa dosa jala totong miat di bagasani na targuar na mago do todina. Memang ikon ditutung madinaroko. Alay na targuar na porsea di Tuhan Yesus Kristus na manotong matodina rodi saleleng-leleng na. Berarti manotong mangihuton Yesus Kristus na puna todita jala haporseaon ni toditai di simahita mian jala manotong. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Didok Roma tikina. Roma nak ni jolma dohot akka suru-suruan. Sadi harina ro dang taboto. Alaina pasti Roma nak ni jolma dohot suru-suruan na. Adong do na mangoluan lo di bagasa Portibion naso mangadupi hamatean. Alai Roma Tuhan Yesus Kristus mangarade dohita disi. Laos boha hita na mangolu dope di Portibion mangarade do hita disi molotung ikod dalanat tahamatean songo si Elia dang pola madalani hamatean songo si Henok dang pola madalani hamatean alai langsung do ibana dibuat jahuba di bata marhite-hite akka huretaat di kita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus manang langsung dibuat jahuba pehita manang ikotado pido hamatean na pasti sude gabe parhitean diakana porsea asa bongot tusurgoi asa mangulu saleleng-leleng imanian na dipakirimon ni rohanta alai satia mahita adola bani hasatiao namanginang jolma na satia do naboy sahat tu aka na pinarsita manang tujuan manang padang si tujuan orang yang setia akan sampai kepada tujuannya tetapi orang yang tidak setia akan tinggal di persimpangan atau tinggal di jalan itu akan setiai napaduahon orang yang setia akan membuat segala sesuatunya lebih baik muasa suami istri molo salah satu dan setia dengan do manang sursar alusiamu mai songoni nak kapor seaoni
Molo so satia do hita tu Tuhani berarti dah sursar do hubungan ta do Tuhan. Alai bolo satia hita berarti denggan. Sahala parkarejo manang di instansi dia peon, perusahaan dia peon, manang dia pe parkarejoanna. Molo so satia do ibana mangulahon ulaon nai denggan do ulaon nai. Tahu dang nalahu denggani daladang si pakeo parkarejo si songoni imana di guarna parkarejo na sotar pakke ay susatia dang loyal dang olo ibana terus manotong disi damang dainang songoni nang ganup nasa na porseaipe molo so satia do mangulaho ka porseaon na naung sega do ha porseaon na jaladang mungkin saha tu tujuan na makana tarimangi damang dohot dainang si huto Jesus do hita nuai manang nunga manudal hita sian namang huto Jesus si huto Jesus do hita nuai manang dao do pe hita sian ini di patupa huriatan Allaho parheheon ahado tapi kiri tu si boy mai saya masongoni na boy beiba di bainan nona cara na doho tiba artina bolo ngata bege si songoni na targoar si uton Jesus na targoar na parhuria ibana berarti ganuk na aktif ibana na mangihuton Jesusi ate mangihuton Jesus berarti aktif haporseon na bah neng parheo kuria nami bah beta holad didope neng parheheon ngahehe parjolo dang gabe asai be lam ngai boto ibana marsahit lam dipasahit sahit. Dia sudah tahu sakit, tapi semakin dinikmatinya kesakitan ini. Kira parsahiton ni hamina julu. Molo sehat tamina julu say mangula do ibayan damang do daina. Alai atar binayan maci si majujung niba. Ate. Songon na pinajonok-jonok matu api. Di pajorok mana tua asongon namo deki kuba ni oka. Baido atas saya amang manuk do jabe mate na mau lihat Tuhan maroha damang dainang artina dang sisongoni be dang boy tau totoi Tuhan ya ni ai bolo na tua boy maju atar bail binail lilu oting alai jolma doi oh Tuhani dang tarbahet bai ola nalani asese do jabe tak pola cabai si pa urus-urus manga kan sama jol mana jolu ba ngelek ko anu manga pinahani na parjolo lu pinahani syukur ya anak ko na dang manga to be ate jadi dijauh pe unang songoni parjolo ipaya sak kajabu tang parjolo si pangano di paradi parjolo icuciabit tang parjolo si pangano ni martangiang ate martangiang madok mau lihat Tuhan baru tahu lau nak tahu lau tak parjolo si panganon puasa si panganon na dia si panganon partot dia si panganon perdagingon ikorak berdalan don dia unang mabiar dongan parpulo baya la ni ubakida nang mabiar bolo yulus penaresa tudalan batadda mai tanda memang nagarhana bulan do ate unang tado tanda malapetaka jonok nama tikina dang polekos songone irana neng mate hita neng mangulu do hita saling liling nate dihita na hinaolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus na parpuri didok situtudo na hudokot Tuhamu dang namangai hamatean anggode basian akan jongjong di son sojolo di ida roanak ni jolmai di bagasa karajaonna atong unang manian laos mate partodiota halak na mate partodiona mangulu pebana alai dusun na mate doi
halak na mangulu partodion na mate peibana doson na mangulu. Idia masih pilih tota na mangulu di bagasat Tuhanima asa totong sahat roh paroni anak ni jolmai Tuhan Yesus Kristus ditikina rap borhat kita, rap sahat kita, rap marsaur kita muse di surgo hasonangan salileng nilelengna. Debatama masu-masu kita gabe si huton Kristus nasatia. Amen. Ale jahuba debata nami, debata nasatia matongani mangaramo Tuhan. Totong do diramoti ho hami Tuhan, jala didongani ho songok katam. Marhite-hite hatam di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus. Didokodo tua kasih siamu nang saluhut nak kanapoksia. Sai na dong anak kudoho rasi rasa roh ajal ni hasiakan. Ido hasatiamu Tuhan na dipiopan. Laos ido na didaham. Jala luhut na mangihut toko mangihut tok kasatiamu. Mangihut ton luhut na Tuhan. Aka na pinasahatmu. Laos diulahok kami marhite-hite hasatiauna. Dang sumuruk behami Tuhan. Dang olo behami manipil tusiamu doho tusiakira. Alai manigor mai hutonon nami dalani jala di dalaniham. Sahat roh di ujung natol hasami Tuhan. Tuinganan nabi naradim dia kana popsi. Ali jahuba debata nami. Atong di bagasa parngulun nami di portibion. Pasu-pasu ramoti hami luhutna. Pasu-pasu ganupna sa keluarga nami Tuhan. Tarlumo bidia kapartodion nami. Pardagingon nami. Asa totong luhut na nasa nariko di partodion ng pardagingon nami i. Boy tu paluhut na Tuhan. Tak kuranga kami. Yaka narikot binahen ni pasu-pasu. Songoni do piali jahuba di bataganuk nasa ulaon. Di tonga-tonga ni parnguluan nami. Luhut na upasahat kami tuho Tuhan. Tungasi maroham. Molotung masa kacuaca na urang dengga di hari parpudion. Binahen ni ganup nasa natinop pami. Ikos songoni luhut na marputar jala jumpa Tuhan. Alay pos dorohanami. Rodo aka ari na tiur. Rodo aka ari na denggam muse. Siadupan nami si jakonon nami siya pasu-pasuni. Songoni dia ka arga ni akana di gadis niaka dongan nami Tuhan. Molotung songoni dope pardalanan na. Alay pos dorohanami manotong dohami makirim. Podo di bata nami. Napatupahon luhut na kanauli dohot na dinggani di bagasa parmulunan. Pasu-pasu luhut na anak dohot boru ni huriam. Na menek sahat tu na magodang pe. Songoni luhut na Tuhan nasa parngulwon na. Asa behenommu dibisuk na kamaloon. Asa tipakonommu luhut na Tuhan nasa haipason. Duhut gugu na siya koy. Dinalaho manopot ari na tiur. Ari na gok pasu-pasu. Siya ko ali jahuba mual ni pasu-pasu nami. Di bagasan kuar ni Tuhan Yesus Kristus. Mauliate ma di pasahat kami tuko. Amin.